Кристиан, Петин сұраймын күттіп қойдым ұқшайды. Кристиан, мен айтқан жоқсын бүлем бар деп. Бегімай. Бегімай. Бойлоп жүрсі дағы сұлулар, қаш кірпігін сүссі дағы сұлулар, өз жолына салса дағы сұлулар, үйдегі жар періштеңді ұйлатпа. Ұйлатпа, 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 үйдегі жар періштеңді Петин сұраймын күттіп қойдым ұқшайды. Бастай, мен айтқан жоқсын бүлем бар деп. Бегімай. Бегімай.